Me ntxhais, wb mus tsev os. Nkauj Ntxhij, koj tus neeg liam ko twb muaj me nyuam tag lawm tseem tham kuv tus txiv los tsis paub txaj muag los? Niam, niam. Me ntxhais, qi qhov muag ib pliag. Noj lub ncuav pias no rov qab rau koj. Thib ib, koj tus txiv yog leej twg kuv tus no twb tsis tau paub. Thib ob, yog koj tus txiv tham hluas nkauj ces tus uas tsim nyog koj ntaus yuav tsum yog nws pob. Koj niam, ua cas koj ho tuaj no? Yog koj los? Nkauj Ntxhij, kuv nyuam qhuav nrau twg rau nej lub tuam txhab 300 lab, txij no mus peb yuav tau los koom tes lawm. Koj saib, yog tias kuv xav tau dab tsi ces koj twb yuav tsum ua haum kuv siab pob. Yawg Looj, koj xav tau kuv puas yog? Tam tseeb yog neeg ntse tiag. Na, nrog kuv haus ib khob. Tej uas koj nyuam qhuav hais twb nyob tas hauv no lawm, yog koj tseem ua ib zaug ntxiv thiab kuv yuav ua rau koj pov koob pov npe. Tus niam laus, koj tus txiv yog tus uas ntxias kuv. Tej uas nws hais nyob hauv no koj puas xav noog? Yog nws tus txiv ua tsis yog los sav, tseem kav mus ntaus luag tej thiab. Qhov uas kuv tus txiv ntxias koj tej zaum koj twb ntxias nws ua ntej lawm. Sawv daws nej saib seb, nws yog ib tug poj nrauj thiab twb muaj ib tug me nyuam lawm, yuav ua cas muaj nyiaj yuav tsheb zoo caij, tej zaum yeej yog ua ntiam ntiav lawm xwb. Yav tag los kuv yog ib tug neeg kawm ntawv keej thiab kuv twb mus ua hauj lwm tau 5 lub xyoo lawm thiab tau los ua ib tug thawj tswj hwm. Kuv yuav tau lub tsheb ntawd yog kuv lub peev xwm xwb. Kav liam koj niam, kuv twb tsis nyiam nws, wb mus. Kuv yeej tsis cia qhov teeb meem no tas li no kiag. Yawg Lej, pab kuv muab ib qho video so, kuv xav muab tso saum fev. Txiv ntxawm, thaum twg koj mam li mus tim sab Amelikas ko los na? Hnub no kuv niam nyuam qhuav raug lawv ntaus ho. Dab tsi? Yog li txiv ntxawm mam los. Txhob los, cia kuv mam daws kuv. Koj txoj hauj lwm ntawd yog ib txoj hauj lwm uas tseem ceeb heev. Li no xwb nawb, kuv tua xov tooj lawm. Kuv niam, tab sis puag ta ntawd koj raug lawv ntaus ua rau kuv ntshai heev li os. Txhob ntshai os me ntxhais, lawv ua cas rau yus ces yus rov qab ua li ntawd rau lawv. Puag ta niam twb ntaus pauj lawm ne. Thawj tswj hwm, qhov video ntawd muaj neeg saib coob kawg lawm os. Tam sim no peb twb tsis kav tawm sab nraud lawm, txog qhov twg twb muaj neeg hais, saib seb koj yuav hais li cas. Thov neb ua siab txias txias nawb. Nkauj Ntxhig, koj cia li muab zaj video ntawd tshem mus nawb, thiab hais rau sawv daws tias zaj video ntawd yog cuav xwb, ua kiag tam sim no nawb. Tej uas kuv tso yeej yog tiag, kuv yuav tsis muab tshem li os. Koj tsuas yog thawj tswj hwm xwb, koj yuav tsum mloog kuv tus ua thawj no hais pob. Muab rau koj ob txoj hauv kev, ib yog koj muab tshem mus, ob yog koj so hauj lwm. Ua cas koj yuav hais tau tej lo lus uas tsis muaj qab hau li na? Cas nws yuav cuav ua luaj li os? Txhais tau hais tias koj xaiv qhov thib ob lawm puas yog? Yog li ces kav tsij so hauj lwm. Tsis yog, kuv tseem muaj txoj hauv kev thib peb thiab. Kuv mam li qhib ib lub tuam txhab rau kuv, puas muaj leej twg xav nrog kuv mus? Cia kuv saib seb leej twg yuav nrog koj mus. Kuv. Kuv. Kuv thiab. Kuv. Kuv. Kuv mus thiab. Kuv thiab. Nej ua dab tsi no? Tsis xav ua hauj lwm lawm los? Tus neeg zoo li koj tsis tsim nyog coj peb, tus uas yuav muaj peev xwm coj peb ces yog thawj tswj hwm ntag. Koj, Nkauj Ntxhig, koj twb tsis muaj leej twg pab es koj xav hais tias qhib tuam txhab yooj yim kawg no los? Kuv yog tus pab nws ntag. Yawg Loj, ua cas koj ho tuaj ntawm kuv lub tuam txhab me me no na? Hnov hais tias muaj neeg ntaus kuv poj niam es kuv tuaj saib seb yog leej twg. Nkauj Ntxhig yog koj tus poj niam los? Kuv twb yuav lub tsev uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog no rau Nkauj Ntxhig qhib tuam txhab rau nws lawm. Yog leej twg nrog Nkauj Ntxhig mus ces yuav tau nyiaj hli siab tshaj ob npaug. Tiag los? Zoo heev li. Tsis tas li ntawd los tuam txhab cov ntaub ntawv puav leej yog kuv coj xwb, kuv yuav muab coj mus tas koj npaj tos fav xam nawb. Tos tso, koj saib tsis taus kuv poj niam, koj ntaus kuv poj niam. Qhov teeb meem no peb yuav tau mus tom tub ceev xwm hais kom tas tso. Ua cas koj ho los lawm? Yog li koj txoj hauj lwm ne? Txawm hauj lwm tseem ceeb npaum cas los twb tsis tseem ceeb cuag koj. Thaum twg koj xav tau kev pab, kuv yeej yuav tshwm ntawm koj ib sab xwb. Nkauj Ntxhig, koj ua kuv poj niam nawb.